A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx ndau wuov fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih, yaac maaih qangx caux jienv mbuo mienh muoz-doic lomh nzoih juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim ei jienv Ging-Sou njaaux dorh mbuo. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei zunh doz se oix bun mbuo hnamv taux mbuo bieqc siang-hnyangx mouz laanh mienh, mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo oix duqv Ziouv nyei baengh orn fai oix duqv maaih siang nyei jauv, siang nyei ndau wuov fuqv bieqc taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, bieqc taux mbuo zoux nyei gong, bun mbuo nyei gong nqoi hiaangx longx jienv mingh, zeiz nyei fai? Naaiv se benx longx nyei ndau wuov dongh mbuo oix duqv yiem Tin-Hungh fai yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei ih hnoi oix tov Ziouv nyei baengh orn bieqc naaiv hnyangx 2024, tov Ziouv ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx naaiv, bun mbuo Iu-Mienh dauh dauh lengc jeiv dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih Ziouv nyei fuqv, maaih Ziouv nyei ndau wuov en njiec taux dauh dauh nyei ziangh maengc. Ih hnoi yie oix dorh yiemc Ging-Sou bun mbuo maaih qangx hnamv taux bieqc siang-hnyangx. Yiem Singx Nzung Sou 135 zaang oc, mbuo oix mangc taux yiem naaiv zaang oix bun mbuo hnamv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc yietc liuz ceng Ziouv hnangv haaix. Yiem Singx Nzung Sou 135 zaang da'yietv yiemc jiez gorn mingh taux 21 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Ziouv nyei zuangx bou aac, oix zuqc ceng. Se meih mbuo souv jienv Ziouv nyei biauv, yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz nyei mienh. Oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc Ziouv se longx haic. Baaux nzung ceng ninh nyei mengh weic zuqc ninh korv-lienh mienh. Weic zuqc Ziouv ginv Yaakopv weic ninh ganh, ginv I^saa^laa^en benx ninh ganh nyei buonc. Yie hiuv duqv Ziouv se hlo haic. Yie mbuo nyei Ziouv se gauh hlo jiex zuangx zienh. Ziouv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, yiem koiv gu'nyuoz caux yietc zungv ndo nyei dorngx. Sueih ganh nyei eix oix zoux haaix nyungc ziouc zoux aqv. Ninh bun mbuonx yiem lungh gorn faaux. Ninh bun mba'lingc gan mbiungc daaih, yaac dorh nziaaux yiem ninh siou nyei dorngx cuotv daaih. Se dongh ninh daix yiem I^yipv Deic-Bung nyei daauh toi dorn, liemh mienh liemh saeng-kuv. O I^yipv Mienh aac, ninh yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, dingc Faalo Hungh caux ninh nyei zuangx jien nyei zuiz. Ninh mietc ziex ziex fingx mienh, aengx daix henv haic nyei hungh diex. Ninh daix Aa^mo^lai Mienh nyei Sihon Hungh, caux Mbaa^saan Deic nyei Okc Hungh, caux Kaa^naa^an nyei yietc zungv hungh diex. Ninh yaac zorqv ninh mbuo nyei deic-bung jiu bun ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. O Ziouv aac, meih nyei mengh yietc liuz yiem. O Ziouv aac, mienh oix jangx meih nyei mengh dauh taux maanc doic. Ziouv oix tengx ninh nyei baeqc fingx nzaeng sic yaac korv-lienh ninh nyei zuangx bou. Ganh fingx mienh nyei miuc-fangx longc jiem longc nyaanh zoux, se mienh nyei buoz zoux daaih. Naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc. Ninh mbuo maaih m'normh mv baac ninh mbuo muangx maiv haiz. Ninh mbuo nyei nzuih maiv maaih yietc deix tauv nyei qiex. Zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx nor. Da'faanh kaux miuc-fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. O I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aac, oix zuqc ceng Ziouv. O Aalon nyei zeiv-fun aac, oix zuqc ceng Ziouv. O Lewi nyei zeiv-fun aac, oix zuqc ceng Ziouv. Taaih Ziouv nyei mienh aac, oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc yiem Si^on ceng Ziouv, se yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei Ziouv. Oix zuqc ceng Ziouv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, Ziouv nyei ndau wuov Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc se gorngv Ziouv maiv korv-lienh koi hnyouv koi lingh wuonh koi m'zing mangc duqv buatc fai muangx duqv haiz Ziouv nyei qiex nor, yie mbuo za'gengh maiv haih mengh baeqc. Weic naaiv yie tov Ziouv korv-lienh tengx bun yie mbuo haih bieqc hnyouv dongh Ziouv porv mengh, dongh Ziouv a'hneiv bun yie mbuo mengh baeqc bieqc hnyouv nyei dorngx, weic longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac ceix yie mbuo nyei ziangh maengc. Yiem naaiv hnyangx yie mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx, oix bun naaiv hnyangx benx dongh yie mbuo Iu-Mienh ceng Ziouv nyei hnyangx, benx yie mbuo Iu-Mienh a'hneiv njien-youh orn-lorqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, liuz guangc miuc-fangx, maiv zaangc miuc-fangx weic zuqc miuc-fangx maiv maaih maengc, weic zuqc miuc-fangx maiv haih njoux duqv yie mbuo nyei ziangh maengc. Miuc-fangx maaih m'zing maaih buoz yaac maiv haih tengx duqv yie mbuo. Naaiv se Ging-Sou njaaux yaac Ging-Sou gorngv nyei waac. Tov meih korv-lienh koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, yaac fih hnangv nyei tov Singx Lingh ganh gunv jienv yie, dorh yie zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun joux-joux waac za'gengh yiem Tin-Hungh daaih, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz yiem Tin-Hungh daaih, weic haih bieqc taux mienh nyei hnyouv, haih goiv yienc mienh nyei maengc, haih bun mienh daaih nzuonx lorz Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, hlo faaux yiem sienx fim. Ziouv aah! Yie jouh meih gunv jienv dorh yie benx Ziouv nyei bou, haih fu-sux meih, benx Ziouv longc duqv nyei bou. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou nyei waac biux mengh bun mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh za'gengh ndongc haaix nyei hlo, liuz miuc-fangx hnangv haaix nor maiv lamh longc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, yiem naaiv hnyangx siang-hnyangx oix bun mbuo bieqc naaiv hnyangx siang-hnyangx oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux dongh mbuo horpc zuqc sienx, dongh mbuo horpc zuqc ceng nyei Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Oix bun mbuo nyei maengc yiem naaiv hnyangx duqv maaih Tin-Hungh nyei fuqv buangv nzengc, fai bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmuangv doic zoux nyei gong fai nyungc-nyungc dongh mbuo njiec buoz zoux nyei nqoi hiaangx ziangh biouv gitv, naaic se oix zuqc kaux bangc Tin-Hungh nyei fuqv njiec daaih. Mbuo maiv haih kaux miuc-fangx, weic zuqc mienv Saadaan se daaih weic daix oix hoic mbuo hnangv, maiv zeiz weic oix tengx oix ceix fuqv mbuo. Nyungc-nyungc fuqv se yiem Tin-Hungh daaih, mienh muoz-doic. Weic naaiv ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou mbuo oix hoqc hiuv taux oix zuqc yietc liuz ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Da'yietv norm hoc-dauh, oix bun mbuo mangc taux haaix dauh horpc zuqc ceng Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih hnamv daaih haaix dauh horpc zuqc ceng Ziouv? Ging-Sou gorngv oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Ziouv nyei zuangx bou aah, oix zuqc ceng. Da'yietv, Ziouv nyei zuangx bou. Yiem loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo maaih sai mienh zeiz nyei fai? Maaih Lewi Mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh, benx Tin-Hungh ginv daaih lengc jeiv nyei fingx weic benx mbu'ndongx mienh, div I^saa^laa^en caux Tin-Hungh, weic fu-sux Tin-Hungh, benx zuangx bou dongh fu-sux Tin-Hungh. I^saa^laa^en maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, maaih haaix nyungc zuiz oix zuqc nyiemc zuiz bun mv deix nduov wuov bou tengx dorh nduov wuov saeng-kuv mingh buov ziec fai dorh saeng-kuv mingh daix liuz buov ziec bun Tin-Hungh. Hnangv naaic, naaiv deix zuangx bou benx sai mienh, dongh benx mbu'ndongx mienh, Tin-Hungh yaac oix bun ninh mbuo hnangv nor horpc zuqc ceng Ziouv. Zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh oix zuqc ceng Ziouv. Maiv daan gong-mienh hnangv. Yiem da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo souv jienv Ziouv nyei biauv, yiem yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz nyei mienh. Souv jienv Ziouv nyei biauv, dongh fu-sux Tin-Hungh. Loz-hnoi mbuo zuqc jangx taux I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo maaih dongh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh mbuo maaih dongh laatc. Nduov wuov janx nor ninh mbuo bun yiem ga'nyiec, mv baac bieqc daaih souv jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei mienh, ninh mbuo yiem bieqc gu'nyuoz kangx weic caux nduov wuov I^saa^laa^en jiu tong fai nduov wuov ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, ninh mbuo dongh souv jienv Ziouv nyei nza'hmien se I^saa^laa^en Fingx dongh duqv bieqc taux Ziouv nyei singx dinc, aengx caux nduov wuov janx dongh ninh mbuo yiem jienv souv jienv Ziouv nyei laatc ga'nyiec, mv baac a'hneiv ceng Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, bun cing hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh dongh Tin-Hungh njoux daaih, mbuo horpc zuqc ceng Ziouv. Ih jaax hnoi mbuo maiv maaih hnangv ndopv-liuh hnangv loz-hnoi, mv baac mbuo maaih jiu-baang zeiz nyei fai? Mbuo maaih jiu-baang dongh Ziouv Yesu longc ninh nyei maengc liepc daaih nyei jiu-baang. Naaic se zaangc Tin-Hungh nyei mienh dongh gapv zunv benx jiu-baang yiem nyei dorngx. Hnangv naaic, dauh dauh mienh dongh souv jienv jiu-baang gu'nyuoz, yiem jiu-baang nyei mienh oix zuqc ceng Ziouv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv meih sienx Tin-Hungh liuz, meih bieqc mingh caux Giduc mienh yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm laangz, yiem haaix norm mungv, fai yiem haaix norm jiu-baang, meih oix zuqc hnangv haaix nor ceng Ziouv? Oix zuqc ceng Ziouv. Mbuo daaih jiu-baang se weic ceng Ziouv. Mienh muoz-doic, maiv gunv nzunc baav mbuo bieqc jiu-baang, mbuo zoux leiz-baaix mbuo daaih jiu-baang, jiu-baang doic fai mienh muoz-doic zoux bun mbuo hnyouv mun, haih gorngv deix waac zipc zuiz zuqc mbuo, haih ndau wuov gorngv deix waac maiv jangx zuqc hnamv liuz, haih hoic zuqc mbuo hnyouv, zipc zuiz zuqc mbuo, mbuo haih dangx hnyouv, haih mun hnyouv. Mv baac mienh muoz-doic aac, mv dungx zorqv naaiv deix ga'naaiv daaih hietv hnyouv, mv dungx bun naaiv deix ga'naaiv zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, guangc maiv ceng Ziouv. Weic zuqc mbuo nyei mouz deix dongh Ziouv njoux meih njoux yie se weic oix bun mbuo ceng Ziouv. Hnangv naaic maiv dungx bun baamh mienh nyei waac, baamh mienh gorngv nyei qiex haih hoic zuqc mbuo, haih laanh zuqc mbuo, bun mbuo maiv haih ceng Ziouv, bun mbuo maiv oix mingh zoux leiz-baaix, fai bun mbuo haih leih go jiu-baang, leih go ceng Ziouv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ziouv heuc meih, ginv meih, se weic bun meih ceng ninh. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv yiem naaiv hnyangx siang-hnyangx, bieqc naaiv hnyangx oix bun mbuo mouz laanh mienh, maiv gunv meih maaih hnyouv im fai maaih hnyouv maiv a'hneiv jiu-baang, maaih haaix nyungc kuotv hnyouv liuz maiv oix ceng Ziouv ih hnyangx, tov Tin-Hungh korv-lienh tengx meih, bun meih haih souv jiez sin, haih guangc zuiz, haih mangc jiex naaiv deix jauv liuz mingh ceng Ziouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo souv jienv Ziouv nyei biauv. Mienh muoz-doic, dongh mbuo souv jienv jiu-baang nyei mienh muoz, dongh Ziouv ginv daaih heuc daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem Ziouv nyei nza'hmien oix zuqc ceng Ziouv. Tov Ziouv orn hnyouv yaac tengx mbuo yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo daaih zoux leiz-baaix yiem jiu-baang se weic oix ceng Ziouv. Da'nyeic norm hoc-dauh, yiem da'4 yiemc mingh taux 14 yiemc, weic haaix diuc mbuo oix zuqc ceng Ziouv? Weic haaix diuc mbuo zuqc ceng Ziouv? Da'4 yiemc mingh taux 14 yiemc Ging-Sou gorngv, oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc Ziouv se longx haic. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ndongc haaix longx yiem meih nyei maengc, dongh korv-lienh meih, ginv meih, guangc meih nyei zuiz, ninh longx nyei fai? Maaih haaix dauh haih guangc meih nyei zuiz? Maaih haaix dauh haih korv-lienh meih ndongc Tin-Hungh korv-lienh meih? Hnangv naaic, mbuo ziouc funx Tin-Hungh maiv longx fai? Mbuo horpc zuqc funx gorngv Tin-Hungh se gauh longx jiex nyungc-nyungc. Da'faam, weic zuqc ninh korv-lienh mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh se dongh korv-lienh mienh nyei Tin-Hungh. Mienv maiv haih korv-lienh mbuo mienh. Mienv naaic meih sipv mienv, meih houv jienv meih maiv jaauv, meih zuqc buangh kouv zeiz nyei fai? Fai meih houv liuz nyutc meih maiv jaauv, fai meih houv haaix nyungc, meih mingh zoux haaix nyungc liuz meih maiv jaauv nor, meih maiv zoux nor, ninh hoic meih nyei maengc. Maiv daan mv houv, mv baac yiem mbuo nyei nza'hmien buonc ndorm zinh nziouv hmuangx kungx hoic jienv mbuo hnangv. Naaic se miuc-fangx fai mienv. Hnangv naaic ninh hnangv nor haih korv-lienh mienh? Weic zuqc Ging-Sou duqv gorngv mengh haic nyei, Saadaan mv maaih korv-lienh nyei hnyouv, weic zuqc korv-lienh se yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc ceng ninh zeiz nyei fai? Weic zuqc ninh ndongc haaix korv-lienh mbuo nyei maengc. Maiv daan hnangv naaic, hnamv nyei mienh muoz-doic, weic zuqc Ziouv ginv Yaakopv weic ninh ganh, ginv I^saa^laa^en benx ninh ganh nyei buonc. Yaakopv, I^saa^laa^en se benx Tin-Hungh ginv daaih benx nyungc zeiv. Yaakopv mv zeiz benx mienh longx mienh, mv baac ninh benx mau nyei mienh, maaih ziangh hoc dongh ninh haih ndorpc. Mv baac Tin-Hungh hnamv ninh, ginv ninh, ginv liuz ninh, bun ninh haaix nor yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, tengx ninh maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh yaac ginv meih zeiz nyei fai? Tin-Hungh yaac ginv yie. Mv zeiz mbuo benx kuv mienh, maiv zeiz mbuo benx mienh longx mienh, mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh longx haic, weic naaiv ninh cingx daaih ginv mbuo zeiz nyei fai? Bun mbuo duqv sienx Tin-Hungh, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei longx haic nyei fangx zeiv dongh ginv mbuo. E^fe^so da'1 zaang da'4 yiemc gorngv, Yie maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngc. Mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, bun cing dongh maiv gaengh maaih lungh ndiev nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei hnyouv duqv hnamv jienv gorngv oix njoux mbuo nyei maengc, hnamv jienv gorngv oix korv-lienh mbuo, hnamv jienv gorngv oix tengx meih tengx yie, oix hnamv jienv oix tengx mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh. Maiv gunv ih zanc corc maaih mv gaengh sienx gauh camv, mv baac Tin-Hungh hnamv jienv ndaangc oix bun mbuo Iu-Mienh sienx Tin-Hungh, oix bun meih caux yie dongh ih hnoi mbuo sienx liuz nyei mienh, naaiv mv zeiz caqv-bouc, naaiv Tin-Hungh ginv daaih. Hnangv Yaakopv caux I^saa^laa^en naaiv fingx mienh, mv zeiz benx ninh mbuo benx longx nyei fingx fai ninh mbuo benx mienh longx mienh, mv baac se weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih zuoqc ninh mbuo daaih, bun ninh mbuo benx cing-nzengc nyei fingx, bun ninh mbuo benx ninh mbuo nyungc zeiv, weic bun Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux maanc fingx mienh yiem Yaakopv, I^saa^laa^en naaiv fingx mienh. Weic naaiv yiem naaiv fingx mienh Ziouv Yesu cingx cuotv seix, zeiz nyei fai? Yiem Maa^li^yaa cuotv seix, yiem naaiv fingx mienh Ziouv liouc Ziouv nyei fuqv njiec taux lungh ndiev mienh. Mbuo Iu-Mienh duqv zipv Ziouv nyei fuqv se weic naaiv fingx mienh daaih, yiem naaiv fingx mienh daaih, weic zuqc Ziouv ginv daaih aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou gorngv, Ziouv ginv daaih, Ziouv hlo haic. Dongh naaiv mbuo horpc zuqc ceng ninh. Zeiz nyei fai? Ziouv gengh hlo haic, weic naaiv mbuo zuqc ceng ninh. Ziouv hnangv haaix nor hlo, mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax. Ging-Sou duqv biux mengh hnangv naaiv, mienh muoz-doic aac. Yiem ndau wuov Singx Nzung Sou 135 zaang 6 yiemc gorngv, Ziouv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, yiem koiv gu'nyuoz caux yietc zungv ndo nyei dorngx, sueih ganh nyei eix oix zoux haaix nyungc ziouc zoux aqv. Ninh bun mbuonx yiem lungh gorn faaux, yaac bun mba'lingc gan mbiungc daaih, yaac dorh nziaaux yiem ninh siou nyei dorngx cuotv daaih. Mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo buatc taux lungh ndiev nyungc-nyungc Ziouv gunv nzengc. Dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu hatc nziaaux duqv, zeiz nyei fai? Tengx mienh daix mienh nangh duqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hatc maaz. Naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv. Koiv, lungh, ndau, maaih haaix dauh haih gunv duqv? Mienh muoz-doic aac, baamh mienh mv gunv zoux haaix dauh, mv haih gunv duqv naaiv deix jauv, mv haih gunv duqv lungh, haih gunv duqv ndau. Mv baac Tin-Hungh gunv duqv. Hnangv naaic, mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, maiv zeiz? Naaiv se dongh mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh. Weic haaix diuc ninh se hlo haic, gunv lungh gunv ndau, yaac gunv lungh ndiev mienh nyei maengc. Mbuo aengx nzuonx gorn daaih mangc diqv dien gorngv taux weic haaix diuc mbuo zuqc ceng Ziouv, weic zuqc ninh maiv daan zeix lungh ndiev daaih hnangv. Ninh yaac hnangv nor maaih hatc maaz dingc mienh nyei zuiz. Yiem 8 yiemc orqc, se dongh ninh daix yiem I^yipv Deic-Bung dauh toi dorn, liemh mienh liemh saeng-kuv, liuz dingc Faalo Hungh nyei zuiz, mietc ziex fingx henv haic nyei hungh diex, daix Aa^mo^lai Mienh, Si^on, yaac zorqv ninh mbuo nyei deic-bung jiu bun I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se mbuo jangx zuqc I^saa^laa^en ndau wuov yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih nyei ziangh hoc. I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc ninh mbuo, Faalo Hungh hoic I^saa^laa^en kouv haic. Mv baac Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh gunv jienv. Liuz setv mueiz mbuo buatc taux Tin-Hungh haih haaix nor, haih bungx nqoi ninh mbuo, yaac dingc Faalo Hungh nyei zuiz duqv. Maiv gunv Faalo Hungh benx hungh diex dongh funx daaih maiv maaih haaix dauh haih dingc ninh nyei zuiz duqv, mv baac Tin-Hungh haih zorqv ninh nyei zuiz duqv weic zuqc Tin-Hungh gauh hlo Faalo Hungh. Liuz Tin-Hungh yaac haih daix haih dingc mienh nyei zuiz. Naaiv cingx daaih bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh maiv maaih haaix dauh haih biaux ndutv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv ih hnoi meih zoux hungh, maiv gunv ih hnoi meih zoux haaix kang mienh, haaix nzangc mienh, doqc sou ndongc haaix hlang, maaih hatc maaz buangv lungh ndiev. Setv mueiz daaih mouz laanh mienh yaac yiem Ziouv nyei nza'hmien zuqc dingc zuiz fai siemv zuiz. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc ceng Ziouv. Maiv daan Tin-Hungh siemv zuiz hnangv, Tin-Hungh yaac ceix fuqv fih hnangv nyei. Weic naaiv dingc zuiz weic normh hoz nyei mienh, maiv muangx nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh, mv baac ceix fuqv bun dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh, dongh Ziouv biux mengh Ziouv nyei hnamv bun taux nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh ceix fuqv dongh sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix fuqv dongh muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo buatc taux naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh. Yiem naaiv hnyangx siang-hnyangx mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh. Liuz yiem naaiv hnyangx mbuo weic haaix diuc maiv ceng miuc-fangx? Maiv hiuv duqv mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, ih zanc mbuo corc ceng miuc-fangx, mbuo corc zaangc miuc-fangx nyei fai? Mbuo corc sienx miuc-fangx nyei fai? Se gorngv mbuo sienx nyei, mbuo corc zaangc nyei, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mienh muoz-doic aac, baeng norm-norm muangx longx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Baeng meih nyei hnyouv, koi meih nyei hnyouv muangx longx naaiv deix zien leiz. Naaiv maiv zeiz baamh mienh gorngv nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz, dongh gorngv taux weic haaix diuc mbuo maiv qiemx zuqc ceng, maiv qiemx zuqc zaangc, maiv qiemx zuqc baaix miuc-fangx se dongh naaiv. Singx Nzung Sou 135 zaang yiem 15 mingh taux 18 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ganh fingx mienh nyei miuc-fangx longc jiem longc nyaanh zoux, se mienh nyei buoz-dauh zoux daaih. Miuc-fangx benx mienh nyei buoz-dauh zoux daaih. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo baamh mienh maiv zoux nor, ninh maiv haih cuotv daaih, zeiz nyei fai? Miuc-fangx naaic, Maiv gunv longc ndiangx, longc bunx fai longc hlieqv, fai longc nienh zun zoux daaih, naaiv se baamh mienh zoux daaih, zeiz nyei fai? Mv baac Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh dongh gunv naaiv lungh ndiev, maiv maaih haaix dauh nyei buoz-dauh haih zeix duqv, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic mbuo baamh mienh nyei buoz haih zeix duqv nor, mbuo baamh mienh zungv gauh hlo naaiv dauh zienh, naaiv dauh miuc-fangx. Hnangv naaic mbuo baamh mienh corc mingh baaix ninh zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo ganh dungv zeix daaih. Mienh muoz-doic, Ging-Sou cingx daaih gorngv, miuc-fangx se longc jiem longc nyaanh zoux daaih. Maiv gunv benx nyaanh benx jiem ndongc haaix maaih jaax-zinh, mv baac benx miuc-fangx. Ging-Sou aengx porv mengh gorngv weic haaix diuc mbuo maiv horpc zuqc ceng, maiv horpc zuqc zaangc fai baaix miuc-fangx. Weic zuqc miuc-fangx maiv maaih maengc. Mienh muoz-doic aac, miuc-fangx maiv maaih maengc. 16 yiemc ninh gorngv, naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac. Mbuo buatc nyei fai? Miuc-fangx ninh mbuo zoux duqv nzuih maaih nyei mv baac maiv haih gorngv waac. Maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc, zeiz nyei fai? Maaih m'normh mv baac ninh mbuo muangx maiv haiz. Maaih nzuih mv baac maaih tauv nyei qiex. Mienh muoz-doic aac, miuc-fangx zoux daaih nzueic nyei, hnangv mienh maaih m'zing maaih m'zorng maaih m'normh mv baac haaix nor maiv haih zoux gong, weic zuqc maiv maaih maengc. Hnangv naaic se gorngv meih mingh baaix dongh maiv maaih maengc nyei ga'naaiv nyei miuc-fangx, ninh hnangv nor haih njoux meih nyei maengc? Weic zuqc mbuo nyei zienh dongh mbuo baaix naaic ninh zungv maiv maaih maengc. Hnangv naaic meih hnangv nor haih duqv maengc yiem ninh daaih? Weic naaiv mbuo maaih maengc, maaih yietc liuz nyei maengc se weic zuqc mbuo mingh kaux, mingh sienx Tin-Hungh fai sienx Ziouv Yesu. Yesu gorngv, Yie se yietc liuz ziangh jienv nyei, dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, dongh ziangh maengc yaac dongh zien leiz. Yesu ganh gorngv, ninh se dongh ziangh maengc. Naaic se yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaic se cing-nzengc nyei maengc. Naaic se dongh yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc. Hnangv naaic se gorngv meih caux yie mbuo sienx nor, mbuo zuqc duqv naaiv norm maengc. Maiv zeiz? Hnangv naaic miuc-fangx maiv maaih maengc, meih sienx meih yaac maiv haih maaih maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, bun mbuo nyei m'zing njang mangc duqv tong, mangc duqv buatc gorngv, ih hnyangx yie oix dingc hnyouv daaih sienx Tin-Hungh dongh ziangh jienv nyei Ziouv. Liuz oix dingc hnyouv maiv ceng, maiv zaangc, yaac maiv baaix miuc-fangx aqv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi se gorngv meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv meih corc baaix fai meih zaangc nyei naaiv deix jauv nor, Ging-Sou gorngv mengh nyei, naaiv deix jauv dongh meih baaix zaangc naaic maiv haih tengx duqv meih. Se gorngv meih baaix meih zaangc naaiv deix jauv, Saadaan, mienv nyei hungh fai mienv oix hoic meih, bangc meih deix jauv bieqc daaih hoic meih. Mv zeiz deix miuc-fangx haih tengx duqv meih. Mv baac oix mienv oix longc meih nyei sienx nyei deix miuc-fangx, maiv gunv benx jiem benx nyaanh, dongh meih ndiux jienv jaang fai meih yiem don jienv biauv fai deix jauv bieqc daaih hoic meih. Liuz, zoux bun meih ndoh jienv meih, bun meih zanc-zanc oix zuqc ziec, oix zuqc zoux daix dungz daix jai ziec jienv ninh. Naaic se Saadaan, naaic se mienv nyei hungh hoic meih nyei lingh wuonh. Se gorngv meih maiv zoux nor, meih kouv jienv njiec. Mienh muoz-doic aac, gunv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh aqv oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic, miuc-fangx maiv tengx duqv mbuo. Ging-Sou yaac nuqv jienv gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh, fai baaix naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx. Ging-Sou hnangv nor gorngv, zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx nor. Hnangv haaix nor hnangv? Maiv maengc. Zeiz nyei fai? Miuc-fangx maiv maaih maengc. Meih sienx naaiv deix jauv, meih zoux naaiv deix jauv, meih mv baac maiv maaih maengc. Eix leiz maiv duqv yietc liuz nyei maengc. Mv maaih maengc nyei mienh taux Yesu daaih zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh, nzunc baav zoux weic benx saeng-eix, weic duqv nyaanh, mv baac zien-zien maiv maaih maengc, maiv haih njoux duqv mienh nyei lingh wuonh. Ging-Sou gorngv zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx. Da'faanh kaux miuc-fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei, maiv maaih maengc. Meih kaux miuc-fangx, meih zaangc miuc-fangx, meih yaac maiv maaih maengc, baeqc baeqc zoux hnangv, baeqc baeqc guangc zinh guangc nyaanh hnangv, mienh muoz-doic aac. Meih maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, meih maiv duqv njoux, meih gunv zoux yaac zuqc dingc zuiz. Weic zuqc ninh maiv maengc njoux meih. Ninh maiv haih haiz meih daux gaux. Ninh maiv haih muangx meih. Meih fungc horc haaix nyungc bun ninh, meih zorqv njuov zorqv biouv bun ninh, ninh daaih hietv jienv wuov, ninh yaac maiv haih tengx meih nyanc. Zeiz nyei fai? Naaiv se zien leiz. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh korv-lienh, tov Tin-Hungh tengx koi nqoi mbuo nyei hnyouv, dongh bun mbuo haih bieqc hnyouv. Setv mueiz daaih nqa'haav, Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo zuangx mienh, mouz laanh mienh dongh sienx Ziouv nyei kuinx dauh dauh mienh oix zuqc ceng Ziouv, ceng Yaac^we naaiv dauh Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih maengc nyei Tin-Hungh. Yiem 19 yiemc mingh taux 21 yiemc gorngv, O I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc ceng Ziouv. O Aalon nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc ceng Ziouv. O Lewi nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Taaih Ziouv nyei mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc yiem Si^on ceng Ziouv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ceng Ziouv. Oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv, ceng Ziouv naaiv se nzamc maac haic nyei, weic oix bun mbuo hiuv gorngv longc jienv haic nyei maengc se yiem weic ceng Ziouv. Meih nyei maengc, yie nyei maengc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh korv-lienh daaih nyei mienh, oix zuqc ceng Ziouv. Tin-Hungh nuqv jienv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, gorngv taux Aalon, gorngv taux Lewi. Naaiv se gorngv taux I^saa^laa^en dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv ninh mbuo daaih. Liuz maaih Aalon dongh fu-sux Tin-Hungh, maaih Lewi Fingx dongh fu-sux Tin-Hungh. Liuz taaih Ziouv nyei mienh aah, mv daan I^saa^laa^en Mienh hnangv. Ih hnoi meih se benx dongh taaih Ziouv nyei mienh maiv zeiz? Meih taaih Tin-Hungh nyei fai, mienh muoz-doic aac? Meih taaih Ziouv nyei fai? Se gorngv meih taaih Ziouv, Ging-Sou mbuox meih gorngv meih oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc ceng Ziouv yiem Ye^lu^saa^lem, yiem Si^on Zingh, yiem norm-norm dorngx, yiem dongh meih yiem nyei dorngx. Mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Setv mueiz daaih, mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix zuqc bieqc mingh ceng Ziouv yiem jiu-baang, maiv dungx guangc, maiv gapv zunv zoux leiz-baaix. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo mengh haic nyei, oix zuqc juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv tov Ziouv tengx mbuo naaiv hnyangx siang-hnyangx, oix mbuo Iu-Mienh jiu-baang bun mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Mienh muoz-doic aac, maaih nyei fai haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, muangx liuz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx liuz, haiz oix ceng Tin-Hungh, oix sienx Tin-Hungh, muangx liuz haiz miuc-fangx za'gengh maiv maaih maengc, maiv haih njoux meih, gunv koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Se gorngv maaih nor, yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh ih hnoi dingc hnyouv daaih sienx Yesu. Yie oix bangc naaiv nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hlang jiex nyei Tin-Hungh, meih za'gengh puix duqv yie mbuo ceng nyei Ziouv. Yiem naaiv bieqc siang-hnyangx nyei hnyangx naaiv, oix tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo Iu-Mienh maiv daan houc bieqc siang-hnyangx hnangv, mv baac oix bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc, bun naaiv hnyangx benx siang-ziangh maengc nyei hnyangx, bun naaiv hnyangx benx jiez gorn longx haic nyei hnyangx weic dauh baav dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh liuz ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, yaac duqv sienx, duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh nor. Ziouv aah, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo funx dingc hiuv dingc yaac fungx ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo koi hnyouv bun Ziouv nyei Singx Lingh bieqc mingh yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh muangx haiz dauh dauh mienh ih hnoi se gorngv maaih haaix dauh dongh ninh mbuo a'hneiv sienx Yesu nor, Ziouv aah, tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc taux duqv njoux nyei jauv se nyiemc zuiz, zipv Yesu benx Njoux Ziouv. Tov Yesu bieqc daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh oc. Tin-Hungh hiuv duqv dauh dauh yiem haaix daux gaux jouh lorz meih, weic zuqc Tin-Hungh gunv naaiv lungh ndiev nzengc. Lungh ndau koiv fai ndo jiex nyei dorngx Ziouv gunv nzengc. Weic naaiv Ziouv hiuv duqv mouz laanh mienh yiem haaix norm dorngx, dauh dauh zoux nyei nyungc-nyungc, dauh dauh jouh nyei joux-joux waac, Ziouv hiuv nzengc. Tov Ziouv korv-lienh, korv-lienh ninh mbuo. Yaac fih hnangv nyei aengx daux gaux weic Giduc mienh. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, haaix dauh dongh laengz nyiemc Yesu benx Njoux Ziouv, dongh Ziouv lengc jeiv ginv daaih duqv njoux daaih nyei mienh, bun ninh mbuo oix zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac tipv qaqv dauh dauh mienh muoz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv ndau wuov zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Bieqc naaiv hnyangx siang-hnyangx maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih Ziouv nyei fuqv oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv, baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.